Арӕх ӕрцӕуы давыны цаутӕ, афтӕ ӕндӕр фыдракӕндтӕ дӕр. Цыфӕнды ӕхсӕнады дӕр цӕуынц, фӕлӕ ацы бонты цы цау ӕрцыд, адӕймаг адавын, ахӕм фӕстаг дӕргъвӕтин рӕстӕджы Хуссар Ирыстон никуы уыд. Присы хъӕуӕй адавдӕуыд Цхуырбаты Алыксандры. Мидхъуыддӕгты министрад ӕппӕт дӕлхӕйттӕ оперативон ӕгъдауӕй райдыдтой агурӕн куыстытӕ. Фыдгӕнджытӕй иу ахст ӕрцыд Зары хъӕумӕ хӕстӕг. Амынӕты сӕм чи уыд, уый дӕр сӕрибар ӕрцыд уыцы бынаты. Фыдгӕнӕджы ӕрурӕдтой криминалон милицийы оперативон агурӕг хайы кусджытӕ. Бӕстондӕрӕй нын ацы хайы оперативон кусӕг афтӕ загъта. 22 июля около 14 часов в районе села Прист Цхинвальского района из своего дачного участка был похищен с целью получения выкупа житель города Цхинвал гражданин Александр Цховребов. Похитители вывезли Цховребова на его же автомашине Toyota Prado в неизвестном направлении. Спустя около трех часов похитители позвонили родственникам Цховребова и потребовали выкуп в размере 2 миллионов рублей. В противном случае угрожали физической расправой. После получения сообщения о похищении был объявлен план перехвата. Личный состав собран по тревоге. Сразу приступили к поиску Цховребова и похитителей, которые продолжались всю ночь. Утром 23 июля сотрудниками ОРЧ криминальной милиции при проведении оперативно-розыскных мероприятий в лесном массиве вдоль автодороги Гуфта-Зар было установлено вероятное местонахождение заложника и его похитителей. И в результате оперативно-поисковых мероприятий был обнаружен человек в маске. На требование сотрудников ОРЧ остановиться предпринял попытку скрыться в лесном массиве и начал стрелять в сотрудников ОРЧ. И благодаря умелым действиям и в результате четких действий применено табельное оружие, и преступник был обезврежен и задержан. Им оказался разыскиваемый за разбойные нападения и вымогательство гражданин Кабисов Андрей Муратович, 1983 года рождения. Там же был установлен второй соучастник Габараев Сармат Вадикович, также разыскиваемый за ряд аналогичных преступлений. Заложник Цховребов был освобожден. В настоящее время он с семьей, его здоровью ничего не угрожает. Ацы хъуыддаджы тыххӕй уголовон фӕдагуырды чи ис, уыдоны ӕруромыны тыххӕй дарддӕр цӕуы агурӕн куыстытӕ. Криминалон милицийы оперативон агурӕн хайы кусджытӕ знон Присы хъӕумӕ хӕстӕг бамбӕлдысты фыдгӕнджыты рӕстӕгмӕ цӕрӕн бынатыл. Хъӕды тарфы сын уыд алцыдӕр, цӕттӕ уыдысты алцӕмӕ дӕр. Ӕнӕнхъӕлӕджы сыл исчи куы бамбӕлдаид, уӕд ын хадаха загътаиккой уазӕг, Хуыцау уазӕг, кӕнӕ йӕ фӕндагсар Уастырджийыл бафӕдзӕхсгӕ афӕндараст кодтаиккой. Бынаты уыдысты мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь ӕмӕ йӕ фыццаг хӕдивӕг Уалыты Муртаз дӕр. 25 июля 2017 года сотрудниками оперативно-розыскной части криминальной милиции при проведении разыскных мероприятий была установлена местность предполагаемого нахождения разыскиваемых соучастников, задержанного за совершение тяжких преступлений Кабисова. При силовой поддержке ОМОН и СОБР была обследована местность северо-западной части от села Приз и в густом лесном массиве было обнаружено место, оборудованное для долговременного проживания людей. Обнаружены на месте огнестрельное оружие, большое количество боеприпасов, предметы личной гигиены и свежие продукты в большом количестве, что дает основание полагать, что в данном месте могли скрываться разыскиваемые нами лица. В настоящее время следователи и криминалисты проводят осмотр места происшествия. Нӕ горӕт ӕмӕ горӕтмӕ хӕстӕг ис ахӕм бынӕттӕ, кӕцытӕм здӕхтӕуы уӕлдай хъусдард мидхъуыддӕгты органты рдыгӕй. Уырдӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр бар ис бацӕуынӕн, ӕрулӕфынӕн, горӕтмӕ афӕлгӕсынӕн дӕр, суткӕй кӕцыфӕнды афон дӕр. Фӕлӕ сӕ зӕрдыл хъуамӕ дарой иу хъуыддаг – сыгъдӕгдзинад. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уый байрох вӕййы бирӕтӕй. Горӕты мидхъуыддӕгты управленийы хистӕры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мӕргъиты Уырызмӕг нӕ къордӕн афтӕ радзырдта. Сотрудникам Министерства внутренних дел республики ежедневно выставляются суточные наряды по охране общественного порядка города Цхинвал. С западной стороны города в районе Дубовой рощи решением руководства республики установлен крест, где со временем будет построен мемориал погибшим защитникам Отечества. Также на восточной высоте с восточной стороны установлен флаг Республики Южная Осетия. Некоторые граждане, особенно в ночное время, заезжают на территорию вышеуказанных мест и распивают спиртные напитки, где после себя оставляют кучу мусора. В целях соблюдения в чистоте и порядке мест с государственными символами сотрудники внутренних дел будут в дальнейшем проводить рейды профилактического характера. Нӕ исӕн къордӕн ма горӕты администрацийы коммуналон хӕдзарады управленийы директоры хӕдивӕг Джиоты Филипп афтӕ загъта. Все мы знаем, что для нас значит дубовая роща и прилегающая к ней территория, особенно район, где мы будем завтра строить мемориал в честь погибших наших сограждан, братьев. Хочу обратить особое внимание, что территория, которая постоянно находится под нашим контролем, постоянно убирается, через некоторое время опять превращается в груду свалок. Есть у нас такие граждане, которые, ничем не брезгуя, оплевывают нашу работу, грубо можно так если выразиться. Им чуждо все, что связано с памятью наших погибших земляков. Я просто хочу обратиться к гражданам, что есть такие места для отдыха, отведенные специально, и пускай каждый из них по своей совести просто знает, что в таких местах на данный момент, где мы находимся, нельзя не только курить, даже с печеньки, не говоря уже о шашлыках и распитии спиртных напитков. Я просто обращаюсь к гражданам, что уже подготовлены штрафные санкции, и сотрудники МВД эти особенно близкие нам районы, территории уже берут под свой личный контроль. И все люди, которые будут замечены или задержаны, будут нести наказание, предусмотренное законом нашей республики. Мидхъуыддӕгты министрады ӕнӕзакъонӕй наркотикон барадтӕй пайда кӕныны ныхмӕ тохы управленийы кусджытӕ архайынц, цӕмӕй республикӕйы территорийыл наркотикон барадтӕй ӕнӕзакъонӕй чи пайда кӕны ӕмӕ чи парахат кӕны, уыдон дзуапп дӕттой закъоны раз. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ уал сын цы ӕрисын бантыст, уыдон тыххӕй нын ацы управленийы оперативон кусӕг Санахъоты Елла афтӕ радзырдта. 19.06.2017 года примерно в 16:00 часов при реализации оперативной информации сотрудниками Управления по борьбе с незаконным оборотом наркотиков, криминальной милиции, Министерства внутренних дел в городе Цхинвал по улице Миротворцев была остановлена и доставлена в криминальную милицию МВД автомашина марки «Джип Гранд Чероки», государственный регистрационный номер Х-449 ХХ серебристого цвета. При личном досмотре пассажира указанной автомашины Полатаева Родиона Ливановича, 1975 года рождения, в правом верхнем кармане камуфляжной куртки было обнаружено 6 капсул медицинского препарата «Лирика». 19.07.2017 года примерно в 20 часов 40 минут сотрудниками Управления по борьбе с незаконным оборотом наркотиков криминальной милиции МВД при реализации оперативной информации на стационарном посту ГАИ в селении Ванель Дзавского района была остановлена и досмотрена автомашина марки ВАЗ-21901 белого цвета, государственный регистрационный номер М117ММ. В ходе личного досмотра пассажира указанной автомашины гражданина Хугаева Сергея Павловича, 1993 года рождения, в правом переднем кармане джинсовых брюк черного цвета были обнаружены изъяты капсулы лекарственного препарата «Лирика» в количестве 15 капсул. В результате обследования вышеуказанной автомашины в багажном отсеке в полиэтиленовом пакете, принадлежащем гражданину Хугаеву Сергею Павловичу, были обнаружены и изъяты 16 маленьких прозрачных пакетика с массой зеленого цвета с табачной смесью Насвай. Суммарная масса составляет 479,57 грамм. 21.06.2017 года примерно в 18:00 часов при реализации оперативной информации сотрудниками Управления по борьбе с незаконным оборотом наркотиков, криминальной милиции, Министерства внутренних дел в городе Цхинвал по улице Ленина была остановлена и доставлена в криминальную милицию МВД автомашина марки ВАЗ-21111 зеленого цвета, государственный регистрационный номер В-870 ТС, 15 регион. При личном досмотре пассажирки указанной автомашины Тукмаевой Риты Федоровны в дамской сумке черного цвета было обнаружено и изъято 114 капсул медицинского препарата «Лирика». Ранее гражданка Тукмаева Рита Федоровна привлекалась к административной ответственности за незаконный ввоз на территорию Республики Южная Осетия крупной партии лекарственного препарата «Лирика». Постановлением суда города Цхинвал от 18.07.2017 года гражданка Тукмаева Рита Федоровна подвергнута аресту сроком на один месяц. Уӕлдӕрзагъдгонд таблеткӕтӕ республикӕйы территорийыл реализацигӕнӕн кӕй нӕй, уый бирӕтӕ зонынц, фӕлӕ уӕддӕр нӕ лӕууынц. Йе фхӕрд у чысыл, административон ӕгъдауӕй ивар, йӕ пайда та дзӕвгар. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ республикӕйы президенты домӕнмӕ гӕсгӕ куыстӕуы ног закъоны проектыл, цӕмӕй ахӕм наркотикон барадтӕ чи парахат кӕна, уыдон ӕрмӕст административон ӕфхӕрд ма цӕуой, фӕлӕ хӕссой уголовон бӕрндзинад дӕр. Нӕ алӕвӕрд цӕттӕ уыд эфирмӕ, афтӕ нӕм министрадӕй радзырдтой, ӕвӕстиатӕй ацӕуын кӕй хъӕуы Дменисы хъӕумӕ. Министрады пресс-службӕйы табелон мигӕнӕнтӕ сты фыссӕнгарз, блокнот, видеокамерӕ ӕмӕ къамисӕн. Цӕттӕ хъуамӕ уай уыдонимӕ суткӕйы кӕцыфӕнды афон дӕр. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй амӕй размӕ Дменисы хъӕуы цӕрӕг Джиголаты Хасаны хӕдзармӕ ӕбӕрӕг фыдгӕнджытӕ бацыдысты ӕхсӕвыгон, бинонты бабастой, фӕнадтой сӕ ӕмӕ сӕ ахастой ӕхца, телевизор, машинӕйы магнитофон ӕмӕ ӕндӕр цыдӕртӕ. 11 число примерно в 9 часов вечера уазджытӕ мӕм уыди мӕ хотӕ мӕ племянниктӕ. Мӕ куыддӕр уыдон ахызтысты, афтӕ неизвестные четыре человека ворвались в дом с пистолетами. Мӕнӕн сразу мӕ сӕртыл хозяйкаимӕ мигӕнӕнтӕ ӕвӕрдтой мӕ райдыдтой курын большие денежные средства, где миллионник, где миллионник, где миллионник. Стӕй мӕ бабастой бабастой нын нӕ къухтӕ, нӕ къӕхтӕ, иу комнатӕйы мӕ нӕ бакодтой, мӕныл бензин бакалдтой. Сымах та иуылдӕр стут басудзинаг. Мӕ райдыдтой обыскивать кӕнын. Обыскивать кӕнын райдыдтой, иу ӕртӕ сахаты афтӕ мучат кодтой, куы нӕм мигӕнӕн нӕм уагъд нӕ уагътой, сразу нын нӕ сӕртыл мигӕнӕнтӕ сӕвӕрдтой. Стӕй нӕ бензины фӕстӕ адих кодтой, мӕн иу спълнямӕ бакодтой, хозяйка иннӕ спълнямӕ бакодтой мӕнӕ, допрашивать кодтой. Допрашивать нӕ кодтой, ахастой, значит, телевизор райстой, телефонтӕ систой сразу, магнитофон, машинӕйы магнитофон рафтыдтой, 385 тысячи ахастой хца, мӕ золотые украшения, сылгоймаджы золотые украшения уже як фӕтӕрсын кодтой, уӕд загъта, уым сты, хӕм сты, хӕм сты. Адӕймаг адавыны тыххӕй ацы бон тахси баййӕфта Къӕбысты Андрей басаст ацы фыдракӕндыл. Уый загъта, зӕгъгӕ, хӕдзарӕй цы дзаумӕттӕ хастой, уыдон ныппӕрстой цады. Мидхъуыддӕгты министрады оперативон хайы кусджытӕ прокуратурӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады водолазты архайдӕй давд дзаумӕттӕ систӕуыд хӕдзармӕ ввахс цады бынӕй. При проведении дальнейших оперативно-розыскных мероприятий были обнаружены вещественные доказательства по разбойному нападению на Кигалаева Хасана Ивановича в селе Дменист Цхинвальского района. Дарддӕр куыстӕуы фыдгӕнджытӕй йӕхи чи бафӕсфӕд кодта, уыдоны рцахсыныл.